Сакасыр информационный берегіне көрегот студияға Евгений Тойтанов Лелибин. Бучаска. Нюрингри районыгар қазда кихелуляқ бұғылан тағыста. Сакасырға Кембри онна кыталық националы паркалар арылықтыра. Жақталар отоларға рыдылар добаққа андыду чемпионатын кыттатчылара жоқ көтен келілер. Нюрингри районыгар джекергене саанан ытанелерділер. Бұғылан аспыт күн уғалына бігілекке тағыста. Бүтімігер 30 тағыста астақ ғылағата, кене 39 астақ қаткергене, онна 14 астақ күс оғылыра үйен сорыма соланылар. Өсі 1-14 астақ жақтар әше инылла. Бұрыдан ачыны полицию лөхеттері тұтарығы мұттарығар бәйтігер тейіммет. Бұғылан 90 тақсывыта білі бәт қолуғына жылы көбітілінне. Юхаджан улухун бетен кешнилигин хотугулуарга тугар сирнюрун бахар турда. Бахар кытыта самала горисун ортенен турар уонна нихелинелек пунтан тора тарганар. Уот мелтек нихелинелек пунларга тиер кутала соғден ықсаллақ бұхыма гимнистер светин сақасыр нәғы салатыгар ихетнердилер. Уоту мұроруға белген бюхон бир кихе икки техника улегир. Нихелинелек пунлыққа қалағынға 616 кихе уонна 100 техника кыттыста. Сарантан әттеққа бахар тақсыдын тұхынан ихетнери 590 күнігер кирбіте. Балғанне устугаран ықсаллақ бұхымай гыдақсар түгенігер олоқтақ нехеленені батаға нехелегіттен чуға сытар бүхелекке көхір ехтіра. Чурапчылуғын ойур қағайсуатын фондатығар 1,6 млн тұғынча гектариян нәқсер бар. Бүкіндерге ойур бахарын сәртер соруқтақ үлі ұтылынна. Тұстақ тәрілтелері рейдден ұран нехелектері кәриелдер. Айталина Семенова салғыр. Рапсулугун территория тигара спецслужал тон без рейдетимигунен он административной протоколом голубут. Улусирдунен алто юрбахара туран тюсис биан азгайсир уаккавл джамута. Оттон байлги сезон этенге сагалан наден туханна олеттер билетиллер. Байлги дилаха протокол икки он голан турар административной он оттон тух лесонарушений кеними он голан турар. Байлги дилаха тонин балдон голубута. Рейдерлер болғаны тұн сүйбе әтті рейдің ауында. Ойыр бағарын сәлеттер өнөтіңе бағар тақсыр түгінігер ұмыр орылынан, Якут Лес ресурс тәлікті тәжіріктанарын тағынан ғол заданыны бұлан бұғынан долырыр. Бұйыл төт шылқ бауым өнөтіңе Джон Сыньянар сірінің орбұттар. Сайынғы түгір договарынан оңчалы кейі бұсты ғолаға керер. Сезонниктар бұтын бұйыға оңчалы кейіне ұсылайы сезонна берәтшілер. Бұйыл әтті кейіне набордан олыра бұт. Чурапчы улуугар үбүлэхин өттүгөр былырыңы илэрэхлааңы бахардар туохтара задолженностьтар барыта сүз бирхин төлөнөн турар. Тэрилте күн бүгүн ойур бахары тақсыр түгенигер үлэлиирге толору белимне олурур. Манна дыты бөлөрүс трактордар УАЗ фермер ону теңе саңа микроавтобус масынанан качылыбыттар. Ол эрэ ырак сирге бахар турур түгенигер техниканы тердирге кыхаганы көрсөктөрүн сөп. Бүтө хам основной рыбыттен это бул Холобура тейчи хаосирге бахар болот түгөнүгөр бихи кыян дыты тарахта бутын рах тамана кыян жакка кусол трал бар болон ишү ба болот а. Ойурга бахар турута айылгы көстүлөрдөн эрэ болбакка ордук кейаймак жалгай тутуутан бүхэтчи себестэх. Онан мантан сайын оттан сирахтаах туттан айылга баян кырсырга эпетнесте болор бүтирденер. Айтелина Семенова, Анна Семенова, Нюргуяна Осипова, Саха телевидениеде Чурапчы. Республикаға тұрақтырдар тұрықтырын бербергелектері бұтығынан транспорт министерчебетігер ихнерділер. Бүгін үттен сағылан 5-19 күнігердері трактор дені аттақ профилактикалыр тұстырайын ұтылыға. Рейдекі мегерге ебдеді сотрудниктара темір көлеттей қасмоты транспортын соғын сударыстығына регистрация бұрабылата түхеді тұғыларын бербергелектері. Техниканы сирақта болуыны тұтыс паққа сүрді бүті бұғарылыбыт бір дилен жон, бір мәхақтан, үс мәхаққа дері ұстыраптынын сөп. Әбетер темір көліні ұғытар бұраба 6-ға дері бұғылын сөп. Дұғынастақ жонғы ұстырап 5 мәхақтан түгінші солковайға дері тиер. Сағасыргер Кембри онна кыталық националы паркалары ярганам мұд бір ектір үліне түміктәтілер. Беліңіте бұ бір ектірі дойды экологияты министерствиетін көрігітігер ұттылар. Кыталық паркаты Аллайы қылуғығар жаңы индигир өрістер иккерділарғар арылығыға. Онтон Кембри геопарка геологическай памытыниктары қарыстырсы Аллақ сұрыптақ, олықтан ұқтақ. Тұстақ паркалар ЮНЕСКО сетімгер кирсектірі. Бұтығынан республикаға ЮНЕСКО үлетін түмгінен ұтылы бұт мұн яққа ехетінерділер. Манысырге культура министері Юрий Куприя
Ульянов министерстве были улетин уонна муланнарын билихиндерді. Маныха кини өлюйна чоустыра национальный парка статуғынылым мыта бир сүрін түмік біттен бәлейтен әтті. Түміктер үшелдер, ты бары маны бейбет көрігедер бекуді, хоры өлюйна столбаларын бары мүлігіт, өлюйна столбатыр хеджер киясан әлбәнер, өлюйна столбалары хайқы халқымаргар, әбей онно туристическая комплекста тулынынар қолуратей халқа Хотулулинге федеральный университет кабыл гюрадилгар и китхинча агу эссюс агу нагасу готолюбире сух вирака кирега. Орду кэльбах месте медицинская институтка и кюхюс чордон бьес математика онна информатика институтугар и кюхюс физико-техническая лицега сюс тоуан алта бюджетта нюбленер месте. Кетактан юрнерге эссюс юрбалта студион лыхтара онтон магистратурага офсая бьес сюс тоуан ики босқа месте көрелінде. Докумонныры бьес енсю бьес күніттен сағылан туталлар. Без инсульбета дискуссия на традиционной отутускуни гардиере агамса стажену компьютер сата болгар уйрекхтера. Маннекса инга курстары республика барулугар уйтхтера. Краболжоктах уйрекка агамса стажену иккюстен таксостуджун ухюга. Уйрек программатигар компьютерге сүрүнүлелери интернети кайдак туханары программалары итенне сударстуанда яңгы порталын кайдак туханары килдер биттер. Үймед неделе сайын устата самай ағыя күлі күннях. Бұ 5-12 күнігер білетінер Россия күнін күтті бұғатча хетімнях. Мұрағыны күнін ағы күн аптору нүкка үлі күні бір часқыл ғатылылар олырен бұ бұғары неделеға 5 күнлі әрі жонға тарғанар. Ол күрді бүгін пандемник үлі күні аптору нүк толырута суақ үлі күні. Середе өрібіл чеппер онна бәдінсе үлі күні. Дойду Олимпийский комитет Гарбастака Кыгынга Азия оғыларынан нюларын түмігін тахардылар. Комитет бары членнан спортивна нюлары үчігай дегітылы бұттырын белеті әтілер, онна салғы сайынар артуғынан ихетінәділер. Мұннекқа Олимпийский комитет салай атчета Станислав Позняков бұ күріқтеги дойду спортсменнаргар Азия тамын атағымнақ күріқтегі күттарға кығық берерден белетін әтті, онна тейер комитетке мақталын білдерді. Аммага сахасирин нороттарын 8 партийнда нюларгар билемнен ететимне ахтик барар. Олықта оқтор манна бары бир кихи курдук түм сүйлі ахтик кытталар. Сейхили бігі улустағы корреспондемы Тамара Сметанина сюжетгар көрін. Сахасирин нороттарын нюлары ытыллар сире ылжыттары спортсменнары ырас көрсөктаган олықта оқтор бары дюллер. Олхин бусаскыттан тәрілтелер төлбі олықта оқтора бирдиленді жын арас рахардулетігер бары күргөмінен тақсан үлелелер. Эрджон үксін әлге тұтулары көтері әйін санардан бері үлітігер сылжар. Манатағынан сквердерге сүбәкі борын білімнелер. Онтон кәрен ардар себекке лорду тугар растағын крас көлетігер кытталар. Төттерілті, осын әлекжі халтата, культура кейіне, центр творческого развития, онны өктел кейін кәлемет планы трибуналдың қырасқылы сылжы бұд. Атыбан юға бұла парка та осын бұла мәне мәне қаскүн айтыр әйнер болықтақтыр, онын сұлтан бұла парка бұтын емет өпсіру өлті бірға тұрыр. Олықтақтыр бұғырдық бары бірге тақсан аммаларын тұғығар өлелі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 
Субботунниктар отыйын бир күнігер дылы салғаны ықтыра. Онуқынлы өлем анлық тәтемен ұқты бақы бардағына күз амма бұсайын ұлжеттарын өсті керкен көрсеуға. Тамара Сметанина, Михаил Мұшанов, Сақа телевидениеті, Амма. Кин коракка бүгін асырда жақталар толырғар дубаққа андыды чемпионатын кіттатшылары көтін келелер. Бұлытын айынскай адын сүгер аэропортқа күріқтегі териячылары 100 дубатчыды көрістілер. Білетін әттеққа 5-11 күніттен сүйірбе хүгер дері ғытылар күріқтегіге 9 дойдуттан 16 спортсмен кіттар. Сақа сереттен 3 күз. Триумф спортивна комплекс орағайгар жақталар толырғар дубаққа андыды чемпионат арсарсын кіттан сағалынар.
Минатым Анилайн Джейкобстен, мин Арубаттан сылджабын. Этенге көтен келдебет, сахасыргер келбетем туз бейбер улахан чейз болар. Дойдубын ататар тұғыгар бары кықпын уром ден эренебін. Бо оңюга әлбақ шашқының үлүхер кіргіттары көрсібіт білсібіт кейден саналақпын. Барыларгар ситихилер бағарабын, ким күстәх ол кейдін. Сахасыргер олар-олар оттар спорта рас көрінлергер күрек тәхелдер. Джекускайга 6 национальны культурны темсүйлер спартакиадылары ұтылар. Спартакиаданы ұхынлардыға ұстаны күрегіттен сағалатылар манна Джекускайттан онына Чугас улустартан 9 команда кыттыныла. Спартакиада 5-16 күнігер дейлі болуға. Салғы спортсменлер волейболға, мастерды ғытығар онына футболға күрек тәхелдері. Без инвалидов кунигар Джекускай дағы тұқы хайстуат академиятын ипподромуғар бұйылғы Елдархан Берегер сүйріқтәк алта түсімердектері. Тоғысаты, онтан бұлырынғы кайлақ Амма Тафарлан бұйылғы күрекқа бұғы ағықтақ, онын көләтшілері бәрт сәргек тыңағыннақ ат сүрдіуті кетәр. Майын сәрге бұйыл қазды олу соғыруттан күстәк сүрік сылғылыр ағылла. Бұ сылғылыр әмет ұстақ сүрдіуге тұрғытан көліқтірі. Санатар боллаққа ат сүрдіутігер Елдархан Берехе туймады ғығын кемегер олы бетер 5-30 күнігер болуға. Бұ 5-12 күніген рейтинге бай сүрді болықтақ, бұ кайылақтар Елдархан Берехеген кіттіқтір. Оның тағынан бұ 12 шығылаға Малтаны Кубаға ден әбей керен берді. Бұры үсті Берехеген сақаттар хүйріқтірі, оныңтан барыда премьердар болбыттыры. Хылғыларға чиптары тұрыр өппіт, оныңтан бұ чиптақ премьера аспетар хылғылар сүйрер бұраттақтыр. Оныңтан атын қолыбыра хылғылар сүйрер кақтыры қоқ. Джекускайга чудеса кино ден мультипликация фестивалын кайылағын аттатылар. Конкурсқа барыта чордон сәт төлі келбет. Терияетшілер белі тәбеттерінен бұйыл компьютерінен оңғылды бұд әлбәк өлі келбет. Самай күрі күттатшы үстәк, онтан самай ағалыра 16 астақ. Бары оғаға диплом тұттардылар, бастыңдары анал статуэткандан нағарадасылар. Онтан фестивал сүрін бірегінен нотбуғынан онына гран-при үрдік атынан тал-тал әмәксіні сторияның мультик морбуд қарысқал ахымал понда етілләтшілері нақарадылыңылар. Сережа бұл чудеса кино анимационный, инклюзивный анимационный студия жарқытамыда бәйсілі болды. Бұйылғы фестивалге де гран-при қайындары болды, оның ері бүт олған. Бастан келгенде аңа краскалы фонын краскалы үйірімі біт. Ото білген болғана монтажка, сүйомка өйтігер, ұзғучка аңқыттықтар болды. Олден бе құлаған қарды болыр. Бұчасқа сақалы тұлынан тақсасы соны мұт етіннек, бігі берілер бүтін nvk-defis-online.ru сайтқа керен көрігітін ұмынымаң. Аныңыз әфірге көрсеттіңіз.